เอาให้ชัดเจนนะครับ เพราะข่าวบางอย่างเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างกับโดนัลด์ทรัมป์บอกนะ fake news แล้วเวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยเกลียดชังทำให้ทะเลาะกันทำให้ด่ารัฐบาลโดยที่คนไทยมีสิทธิ์ด่ารัฐบาลนะด่าเข้าไปเลยแต่ควรจะด่าในเรื่องที่มันจริงไม่ใช่เรื่องที่เดากันเองนะคิดกันเองพูดกันเองแล้วสื่อก็ไม่เช็คข้อมูลเลยนะทำให้เสียหายกันทั้งประเทศชาติเรื่องอะไรครับเรื่องที่มีข่าวมาว่าทางอเมริกาพยายามต่อรองกับประเทศไทยเรื่องเพดานภาษีให้ประเทศไทยมอบท่าเรือที่พังงาให้อเมริกาเข้ามาควบคุมหรือมาตั้งกองทัพได้ไม่จริงไม่จริงไม่จริงและไอ้ทอมมึงรู้ได้ยังไงไอ้แสนรู้ทุกอย่างเพราะตอนที่ผมอยู่อเมริกาครับแล้วผมเห็นข่าวนี้ออกมาปุ๊บผมก็โทรไปหาเพื่อนผมที่เป็นสวอยู่ที่ Capitol Hill นะครับคนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ในคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่อง defense เลยนะไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วก็อธิบายให้ผมฟังว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ไม่ใช่ให้เพิ่มนะครับกองทัพหรือที่อยู่ของอเมริกานอกประเทศเขาปิดไปเยอะมากเพราะเขาอยากเซฟตังค์อยากให้เห็นกันที่อัฟกานิสถานเนี่ยเขาปิดเลยนะครับงั้นเขาไม่มีทางที่จะเอาเงินคนอเมริกาเนี่ยไปลงทุนในพังงาเพื่อจะสร้างพื้นที่ให้กับกองทัพเรืออเมริกาไปอยู่ได้เพราะมีความจำเป็นนะ by the way นะเพราะประเทศไทยกับอเมริกาเป็นเพื่อนกันมา100 กว่าปีแล้วนะเรือรบของอเมริกาเนี่ยเวลาเขาอยากมาจอดเนี่ยเขาขออนุญาตแล้วเขามาจอดได้พัทยาถ้าเคยเห็นกันนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินก็มาจอดนะเรือนู้นเรือนี้ก็มาจอดในการที่เราเป็นพันธมิตรกันเหมือนเขาไปจอดที่ฟิลิปปินส์หรือเขาไปจอดที่เกาหลีใต้นะเขาไม่จำเป็นหรอกต้องมาลงทุนสร้างกองทัพเอาทหารมาอยู่ที่นี่เป็นพันๆคนนะคนที่เป็นภาษีเสียภาษีเขาก็ไม่ยอมอยู่ดีอันนี้ฟังกันดีๆเข้าใจลอจิกหน่อยว่าเขาไม่ทำนะครับ2เรื่องเจรจาเพดานภาษีเนี่ยอย่างที่ทราบนะผมมาอเมริกาคราวนี้ผมได้เจอกับสว3 คนเลยเพื่อจะถามเรื่องเพดานภาษีประเทศไทยเนี่ยว่าเขาคิดเห็นยังไงต้องเข้าใจวิธีอเมริกาเวิร์กนะครับเรื่องเพดานภาษีเนี่ยคนที่ดูแลคือรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเขารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่มีบทบาทที่จะดูแลเรื่องเพดานภาษีเลยที่เท็กสเตทเนี่ยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเขาเนี่ยไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเจรจาเรื่องเพดานภาษีเลยอ้าวแล้วข่าวนี้มันออกมายังไงอ่ะก็โยงคิดนู่นคิดนี่หาเรื่องกันนะก็แปลว่าอะไรอ่ะสมมติไปว่ารัฐบาลไทยเกิดสมมุติไปนะทำสำเร็จก่อนวันที่1นี้ก็ต้องบอกว่าไอ้พวกที่ไม่ชอบรัฐบาลก็จะบอกว่าขายประเทศชาติไปยอมให้อเมริกามาเหยียบแผ่นดินประเทศไทยไม่เกี่ยวเลยนะแล้วจากที่ผมไปเจอสว3 คนเนี่ยผมยังบอกแนะนำเลยว่าหยุดเจรจาเถอะไม่มีประโยชน์นะยอมรับไปไอ้36%เนี่ยเพราะอะไรเพราะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนใจตลอดไม่จำเป็นต้องรีบตอนนี้นะเอาเงินที่เราต้องไปแจกคนนู้นคนนี้เอาเงินที่เราไปกินโกงกันเนี่ยนะเอามาช่วยสนับสนุนช่วยเป็นอะไรนะคุชชั่นให้กับพวกที่โดนกระทบกับภาษีนี้ดีกว่าแล้วก็รอกันเพราะอะไรเพราะตอนนี้ชาวอเมริกาเองเนี่ยเริ่มรู้สึกปัญหาจากเพดานภาษีขึ้นแล้วของแพงขึ้นจริงแล้วตามร้านค้าบางร้านเนี่ยเขียนไว้แล้วนะของแพงขึ้นเนี่ยเขาก็โชว์ให้ดูเลยนะว่าเพราะเพดานภาษีขึ้นเท่าไหร่ของนี่ขึ้นเท่านั้นเดี๋ยวทรัมป์โดนกดดันหน้าโดนปีแน่เดี๋ยวก็ลดทุกคนไม่ต้องรีบนะมันไม่เกี่ยวกับประเทศไทยต้องให้แผ่นดินกับอเมริกาเพราะให้แฟร์นะเขาไม่สนใจนะเขาไม่จำเป็นต้องมีกองทัพแล้วไม่เห็นเหรอวิธีที่เขาไประเบิดอิหร่านอ่ะเขาบินออกจากประเทศเขาเลยแล้วในภูมิภาคเนี้ยเขามีฐานกองทัพเรืออยู่แล้วที่กวอมนะครับที่ดิเอโกกาเซียนะเขามีสัญญากับฟิลิปปินส์เขามีสัญญากับเกาหลีเหนือแล้วก็มีสัญญากับประเทศไทยให้แฟร์นะถ้าเขาจะเอาท่าเรือจริงนะโดยที่ใช้นี้เป็นการกดดันเรื่องเพดานภาษีนะเข้าเวียดนามดีกว่าเคยเห็นแผ่นดินเวียดนามทะเลทั้งนั้นเลยนะและอเมริกาก็เคยมีกองทัพอยู่ที่นั่นตอนสงครามโลกตัวเองตอนสงครามเวียดนามอยู่แล้ว
เขาไม่สนใจประเทศไทยอะถ้าเขาสนใจประเทศไทยจริงนะเขาสนใจอู่ตะเภาเขาไม่สนใจท่าเรือหรอกงั้นหยุดเถอะครับหยุดเถอะนะนักข่าวช่วยกรุณาเช็คข่าวหน่อยมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรให้ประเทศชาติมันเจริญเลยในการสร้างความไม่เข้าใจความผิดใจการเกลียดชัง ไม่ประโยชน์ครับนะพูดเลยครับข่าวนี้ไม่จริง เอาผมไปดีเบตกับใครก็ได้ผมยินดีนะข้อมูลเรื่องอเมริกาเนี่ยให้เกียรติผมหน่อยนะข้อมูลผมดีนะนั้นไม่มีครับไม่มีสวัสดีนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ California Institute of Technology นะครับที่เนี่ยคือไม่รู้จะอธิบายยังไงคือเป็นมหาวิทยาลัยที่นับได้เลยว่าฉลาดที่สุดในโลกอะห้องนี้ที่เราอยู่นี่นะครับเป็นห้อง autonomous machine เห็นเครื่องพวกนี้ไหมครับเนี่ยเขากำลังสร้างเครื่องพวกนี้เพื่อไปดาวอังคารนะถ้าเราเคยดูไอ้เฮลิคอปเตอร์ที่บินที่ดาวอังคารเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ที่บินที่ดาวอังคารเนี่ยสร้างในห้องนี้นะวันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมอยากมาคุยเรื่อง AI artificial intelligence หรือ machine learning นะแล้วผมได้ไปเจอ two of the brightest people at Caltech is that you Reza could you introduce yourselves Reza Sadri Reza what do you do Director of AI Bootcamps at Caltech คนนี้นะครับดูแล AI Bootcamp ที่นี่เลยนะคิดดูดิผมโชคดีแค่ไหนAnd I'm Julian Hamel. I'm a research scientist here, and I do distributed systems for AI. นะครับนี่นะครับ this is what smart people look like คนฉลาดหน้าตาอย่างนี้นะดำ looks like this นะครับก็ in layman's term and what do you guys say give me an elevator pitch what is AI ผมถามคุณว่าตกลง AI คืออะไร what is AI Basically, there's AI and there's machine learning. Is it not the same thing? No, they are not. เขาบอกมันมี2อย่างนะครับ AI กับ machine learning ไม่เหมือนกันนะ Please. So AI is basically creating machines that think and behave like humans. So they have the intelligence part of the human mimicked. Okay. AI เนี่ยเป็นเครื่องนะครับ machine ที่คิดเหมือนกับมนุษย์ได้เลยนะครับเป็นการที่เขาคิดได้อะไรได้เหมือนกับมนุษย์เลยนะครับ And then recently, the major part of AI development has been machine learning, which is basically using data to collecting a lot of data and feeding it to computers, and the computer figures out, basically generates AI using that data, and it generates intelligence using the data that is gathered. So AI thinks, and machine learning. Machine learning is like a subset of AI that is based on data, based on a lot of data. So you turn data to intelligence. That's machine learning. นะครับ and but AI is the intelligence, right? So there are different ways to create intelligence. You can have a set of rules, or you can have other ways to. Okay. But those didn't work very well. But machine learning is just you collect a lot of data, terabytes of data, like billions, trillions of pieces of data points, and then you process them in a way that gives you intelligence. Intelligence. And Okay. that's has worked. That's very like when I was a child, I would go to a library, right. Yeah, exactly. read a lot of books. Right. Yes. So I became that machine learning. Exactly. Correct? Yeah, that's it. Yeah. Basically, now you can decide when someone is asking you a question, you can answer them. And your answer may not be directly in that books, but because of you have read those books, you can put pieces together and give an answer. Correct? That's how machine learning works. All of a sudden, I woke up one day, 5 years ago, and it was AI. Where did it come from? Like The reason you see, AI, everything's AI. Right. What does that mean? There was a lot of things that happened. We generated a lot more data. We came up with new hardware that's a lot better than processing, and also there was new algorithms that allowed us to create this intelligence out of raw data. So with this intelligence, am I going to start seeing the Terminator robot killing me or what? Are you? คนนี้กำลังสร้าง Terminator robot อยู่นะครับ This is the guy. What's it? Alex iodine system or something for the Terminator? Huh? Skynet. คนนี้นะครับกำลังสร้าง Skynet อยู่นะ So if the world blows up. No, it's not me. I hope to do the opposite, to combine the knowledge of AI with humans. Explain that. So AI is in some tasks way better than humans. In other tasks, it's
worse than humans, right? And so I try to like leverage this and the tasks that humans are not good, for example, scanning through data, making sense of a lot of data in real time, to like combine this with the intuition of humans. How does that help us? Give me a real life example of how AI and humans work together to make things better. So for example, if you want to sense gases around you, like there is a leakage in a power plant, the AI can actually make sense of this way quicker before the human. So it can tell you what to do before you actually are in danger. Now, you were mentioning something because, as you are aware, Thailand is a very tourism country. Right. How would our country, and you talk, the Minister of Tourism watches me. Yeah. Like, how would that help? How would AI help make it more efficient in Thailand? Yeah, so whenever you have like venues with big crowds, for example, AI can like scan through risks and scenarios before they appear. And they can warn the authorities before they appear. So you can probably pre-position your resources, being that medical stuff, being that water bottles, whatever you need, before actually the risky situation appears. So AI predicts AI predicts. through data. Yes. Yeah. How do we know that it's right though? I mean, we can run them on like historical data. Historical data. And then comparing the outcomes. Yeah. The other big business in Thailand is agriculture. Oh yeah. We are an agricultural country. Right. If the Thai government were to come here tomorrow to Caltech, meet with you guys, what would you recommend to help the farmers? Well, there is a lot of things, like for example, there could be versions of these, correct, that helps the farmers to like monitor a field. They can use a lot of algorithms that Julian uses to sense humidity, to sense temperature, Optimal growth. And put them together to basically Also like fertilization. Fertilization, yeah. I mean, this is like you can really damage the soil by having too much fertilizer. And, yeah. เนี่ยอย่างเครื่องเนี้ยนะครับ อย่างเครื่องเนี้ยเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมันคือเฮลิคอปเตอร์นะ แต่ความหมายของเขาก็คือว่าบินอย่างเดียวเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับงั้นเครื่องเนี้ยมันจะเดินไปมันจะวิ่งไปแล้วถึงเวลาที่มันต้องจำเป็นต้องบินเนี่ยมันก็จะบินขึ้นมานะครับมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะแล้วตรงนี้ก็คือเก็บของได้ อันนี้ Amazon กำลังจะใช้อยู่นะครับอันนี้เห็นไหมครับ No, I want you to tell all the parents something. นี่คือพวกนี้เขาฉลาดมาก These are really smart people. แต่ไม่ยังเล่นกับของเล่นอยู่ They're still playing with toys. Right. I mean, that's why we're here, right? We're still playing with toys. นะอันนี้ใช้พ่อแม่ทุกคนดูนะ It's important to play with toys. It is. Why? It is very important to play with toys because ไม่นะนี่ he sends people to Mars. Elon Musk shit. And he's playing with toys. yeah, I think especially Lego because Lego เขาบอกสำคัญมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย because it's great for your creativity. Because as a kid you get Lego bricks and you build what you want to build. And I think that's still what we do today, right? We like sit in our offices and we think up something and then we try and go ahead and try to build it. And so here, for example, like we try to have like the AI help us build Lego bricks and guide us how to do this efficiently with the human in the loop. คือความหมายของเขาเนี่ยนะครับ A lot of people think that it's either AI or humans คือ either AI หรือมนุษย์เลย That's not their point ไม่ใช่ point ของเขา AI กับมนุษย์ต้องไปด้วยกัน correct It has to go together Exactly. It becomes a tool like the hammer Exactly. Otherwise, you can't Skynet, right? You want to like avoid it. To all the people who are scared AI is going to take my job Yeah. AI is going to kill humanity what do you say to that I don't think so. I think AI will enhance what the humans are doing, and so you can do more. And that's the idea, right? That like you don't need to like go to university to do something, because AI will teach you on the job of doing something, and it will like give like more people the capability of really doing advanced things and really creating. Right, so my last question is, you know that healthcare is very big in Thailand. Absolutely. Aging society. Yes. And you're very big in the healthcare. เพราะเราคุยเรื่องสุขภาพนะเรื่อง healthcare นะ How does AI help healthcare? Because Thailand has many tremendous amount of different hospitals. ways. So I'll give you a document about that we have written. But there are many different ways, correct? Like one of the products that DeepMind created recently
was it Deep Alpha? There was basically an algorithm that can uncover the structure of all the proteins in the world. So before that, only 5% of the proteins, the structure was known. But after that, they did it in like 3 months. Hundreds of millions of proteins. They found all this using AI. Right? That's one aspect. My minister, just give you an idea. Thailand has what we call 30 baht healthcare, which is $1, which is like Obamacare on steroids. Yes. And it's, to be honest, it's driving the budget of the government way down. It's horrible. One of the things that the Minister of Health wants to do is, preemptive rather than Well, how does AI help that? So exactly what Julian said about predicting. So you can actually do a lot of predictive analysis and then see, okay, you need to do this A, B, and C, or like for example, you can give tools to people, to patients themselves on their cell phones that guides them to do things that will down the line doesn't create a lot of cost. So if you have a lot of data and you can analyze a lot of scenarios, you can actually say, okay, you don't really need to go to doctor for this thing, correct? So the cost, you don't need to do this test because it can cost the government lots of money. So the smarter you are about the situations, you can get rid of a lot of extra costs, like billions of dollars. อันนี้ฝากให้ท่านธมศักดิ์เทพสุทินนะครับ the Minister of Health นะครับเนี่ยแหละครับวันนี้เรามีปัญหาเรื่อง30 บาท we have a problem with our healthcare system นะครับ because people are not preventing right AI Yes, it's not both preventing and also just getting rid of extra costs that are unnecessary because people don't know, like they don't have it. when can you guys come to Thailand ไม่ครับ I was there in Martin. He was there very good man okay thank you guys Thank you. oh I get it now okay